Бүкіл әлем сенің біліміңе зәру, Флинт. Сол күннен бастап, керемет бірден ойлап табуға бел бодым. Ғылыммен айналысу, ол ойлағандай оңай емес еді. Менің арманым Атлант мұхитындағы аралда орналасқан балық талқап атты қалама көмектесу. Менің атым Флинт Локвуд. Мен мықтымын. Жас ғалымның жаңа туындысы. Ешкімді сендіре қоймаса анық. Өтіне, мұнасымды аяқтайын. Электростанциясына қосылу керек, сонда бәрі істейді. Сол кезде сардин емес, тамақ сатасың. Кешір, ұлым. Осы еріккенің жетеді. Дегенмен? Батыс жақтан таңға шауат деп болжануда. Осы күнді өмір бойы күтіп едім. Сол күнді бәрі асыға күтті. Менің құрылғым. Іске асыпты!